Бүгүн Дьокуускайдааҕы коммунальнай строительнай техникумҥа үөрүүлээх быһыыга-майгыга мастарыскыай арыллыыта буолла. Үөрэх кыһата Саха сирин биир кырдьаҕас тэрилтэтинэн биллэр. Бу күҥҥэ тутуу, транспорт уонна олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын хайысхатынан 9 алын уонна орто идэҕэ уһуйан таһаарар. Республика үрдүнэн рабочай идэҕэ үлэһит илии тиийбэтэ биллэр, онон үөрэх кыһата үрдүк таһымнаах специалистары бэлэмнээн таһаарар соруктаах үлэлиир. Саҥа мастарыскайдарга аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир инструмент турда, үс мастарыскай үлэлииргэ бэлэм. Маны киппииччэни, бетону, билиитэни, штукатурканы оҥорон таһаарыыга бары кыах баар буолла. Инникитин олохтоох нэһилиэнньэни үөрэтэргэ былааннаналлар. Тиэргэннэригэр полигон тутуохтара. Республика үрдүнэн маннык хабааннаах үлэ үгүс сиргэ ыытыллар. Оройуоннара этэр буоллахха Намҥа, Алдаҥҥа, Нерюнгрига үгүс өрүттээх үлэ ыытыллар. Бу үлэ бу ааспыт сыл устата барда. Дьиэ-уот өрөмүөннээһинэ быраҕыллан турбут дьиэни саҥаттан таас дьиэни саҥаттан оҥорон барытын иһин-таһын өрөмүөннээн уонна саамай улахана диэн иһигэр бу тэриллэри булуу саҥа билигин ирдэбиллэргэ эппиэттиир саҥа технологияларга эппиэттиир тэриллэри булуу ону быйыл атыылаһыы үлэтэ ыытылынна.